أمينة مراد عند جمعية الرعاية الشعبية ورزازات. بدينا حركة القروض بورزازات، هي عبارة عن مجموعة ديال الضحايا اللي عانوا من القروض. هاد القروض اللي خداو من جمعيات جات غير هادفة للربح، معفية من الضرائب، جات باش تضرب أحزمة الفقر وباش تنمي القطاع ديال المقاولات الصغرى. هاد الجمعيات هذه ملي جات معفيه وعندها تمويل دولي وتمويل محلي، والتمويل الدولي من الوكاله الامريكيه للتنميه الدوليه والبنك الالماني، صندوق النقد الدولي، برنامج الامم المتحده للتنميه، البنك الاوروبي للاستثمار، والتمويل المحلي ميزانيه الدوله، صندوق الحسن الثاني للتضامن، مؤسسه محمد السادس، بلانيت فينانس الى غير ذلك. تبين ان هذه القروض من غير هذا التمويل هذا منين تعشات ولا الربح عندها بواحد الطريقه اللي هي غزيره، واللي اعترفوا بها ميم الرؤساء ديالهم اعترفوا انه كاين واحد الرواج وبنسب ديال الفوائد جد عاليه. ارتأوا انهم يشدوا كريدي من دي بنك ويعاودوا ثاني يمولوه في اطار انهم يعطوا به قروض بفوائد هابطه باش يعطيو فوائد جد مرتفعه. اش نتج على هذا الشيء؟ نتج في ظل هذه الازمه الاقتصاديه اللي كنعيشوا ان هاد الضحايا ديالهم عباره عن نساء، ونساء غير مدركات، ما نقولش جاهلات، اميات، يعني ما عمرهم عرفوا ستيل ولا قراءه ولا كتابه. هما جاهم بديك الفكره انهم غادي يعطيهم قروض، المراه بالنسبه لها 2 مليون ولا 3 شي حاجه غادي دير بها شي حاجه، ما كتنتبهش لهذيك العقده، كيعطيو واحد الظرف جد وجيز كتمشي تلقاليتها في المقاطعه، ماشي من طرف جوج ديال الاشخاص كما كنعرفوا حنا في قانون العقود والالتزامات. كتسنى هي بوحدها، كتسنى على 1.2% ولا 2.2%، كتفاجئ بالطابلو دامورتسمو كما قلت 40%. ثانيا ما كتحتويش على رهن حيازي اوكا، الا ما خلصاتش راه غادي يجيو يديو لها الدار ولا هذا. تيتعسفوا على الناس، تيعطيهم هذا لو كريدي، مني ما كيخلصوش هذوك الناس كيمشيو يا ياخذوا لهم المتاع ديالهم وفراشهم، يا ياخذوا لهم لي بيطاي ديالهم. هذيك التعبئه ديالنا شملات تنغر، القلعه، بومان، زاكوره، تاغنيه المحاميد، تازناق، تسكوره. هاد المناطق كل منطقه لقينا فيها مآسي في شكل، لقينا اطفال، لقينا نساء غير عاملات، لقينا تلميذات. الاخطر في هذا تلميذات عاطينهم ديك كريدي. وحده مثلا نعطيك مثال، خدات الكريدي، شرات موطور، مني ما لقاش تخلص هربات، لا الدراسه ديالها كملتها لا دارهم رجعت ليها على قبل القروض. اجتمعنا انا واحد السيده بقات تعاود لي، كنعاود لها، قالت لك اجي ما نديروش شي حركه احتجاجيه على هذا الشيء. كانت حدانا واحد العزا، لانني كنسكن في حي الشعبي في المحل عندي تما، كانت حدانا واحد العزا اللي خرج من هذيك العزا كيجي يلتحق بينا كيشوف داك التجمع. هذاك التجمع اش ولا فيه قصص. باقي كنعقل باش بدينا بقصه امراه قالت لك اودي انا كندير المنتج، كنشد قروض كيستافدوا مني تقريبا من 2005. قالت لك ولكن هذا العام وقعت لي حادثه تقطع لي هذا العصب ديالي يدي، ما بقاش عندي الجهد في يدي. قالت لك مشيت عندهم باش يسويو معايا الوضع، لقاو معايا شي حليه يقسطوا لي داكشي، يحيدوا لي لي زانتيغي. كلمه واحده اللي كيجاوبوني بها، بغيتي تعفي يجي بشهاده الوفاه. نطق واحد الولد مسكين قال لك انا مصاب بمرض السرطان، كنعطي 4000 درهم باغ سيونس. قال لي كنتفاجئ انني مشيت عندهم باش يسويو معايا الوضع، قالوا لي شهاده الوفاه هي اللي تعفيك. نطق واحد السيد مسكين قال لي تصوري انا دابا كنبات في الشارع، قال لك مرتي وبنتي عندها 17 دخلوا في 12 الليل. قلت لهم فين كنتوا؟ بعد ما شدت كلاميه قالت لي الزوجه ديالك كون كنت راجل كون جبتي فلوس الامانه، ما غاديش نقعدوا حتى تسنانا تنخرجوا حنا نجيبوهم. يعني كاينين النساء اللي اجبرنا على الدعاره. كاينه معنا سيده كتقول لك نهار كتكون عندي الامانه، قالت لك كنبيع اللحمي بالليل وبالنهار باش نجمع، ما تيبغيوش يتجمعوا لي هذوك الفلوس. الناس وحلات بزاف. لذا درنا حركه سميناها حركه ضحايا القروض الصغرى. شويه درنا لهم جمعيه وتعاونيات باش نعاونوا هذوك الضحايا ونشوفوا لهم تمويلات. مشيت عندهم هما باش نتفاهموا معاهم. كي سنا الحركه قال لكم فو غيان سافوغ، حنا سنا معاكم عقده. منين لقينا داك الباب مسدود هزينا الملف دينا للسيد العامل، وعدنا انه غادي يوصل لوزاره الداخليه، ما كاين والو. هزينا شكايه جنائيه في الموضوع فيها خروقات على جميع الاصعده، حتى الخروقات ديال المؤجرين ديالهم في حق الضحايا وبشهاده حيه والتوقيعات 4600 توقيع ديناها ليه. واذا وجهنا بواحد التعسف وواحد الهجوم، واحد الوعد والتوعد والتهديد صريح. قال لك ما تحلموش انني نجيب لكم دوك الناس يتقاضوا معكم في مكان واحد. واش فراسكم دوك الناس 3 المحاميين اللي صيفطوهم على قبلكم خلصوا عليهم 30000 درهم ديال المبيت في الاوتيلات. ودايوغ ما تحلموش لان دوك الناس سبقوكم من وزاره العدل وسبقوكم من وزاره الداخليه، حطوا شكايات ضدكم، حرطوا البلاد وقفتوا الاقتصاد. قال لك واش فراسكم المغرب عنده ديون كبيره، شكون اللي غادي يخلصها الا ما خلصتوها نتوما؟ واش الطبقه الفقيره ملزمه انها تخلص الديون ديال الدوله بكاملها؟
وشكون دوك المآسي هذيك اللي خصنا نستغلوا باش تخلصنا الديون؟ هذا لا يعقل. دار جيتي انا قال لي غادي تسني لي التزام، قلت ليه ديالاش؟ قال لي باش ترفعوا لنا هذا الشيء هذا. قلت له انا ما غاديش نقدر نقرر المصاريف بلاصه 4600 واحد. قال لي اذا غتمشي تربي معنويا ماديا. قال لكم 30 واحد فيكم غتحاكم، ولا جيتوا وصلتوني ما غنرحمكمش. ما لقيناش اللي يهز معنا الملف، القضاء يتبرأ منه، الجهات اللي راسلنا واللي مشينا لها والو اذان صماء. حاجه وحده فاش حداقوا هي انهم يفبركوا واحد الملف ضدي انا والاخ ناصر، راه دازت الجلسه الاولى منه، دايرين فيه التحريض، دايرين فيه السب والقذف، دايرين فيه النصب، دايرين فيه جميع التهم اللي ما تقدرش تخطر لك لا لشيء الا لاننا ندافع عن حقوقنا وعن حق الطبقه الفقيره. Je suis venue du Bénin et on m'appelle Émilie Tamada Rouachaka. Je milite dans l'organisation Cercle d'autopromotion pour le développement durable, qui est un réseau féminin qui compte aujourd'hui plus de 140 associations à l'intérieur et qui a pour membres près de 4000 membres présentement. Actuellement, je suis au Maroc et je suis invitée par Attaque Maroc, qui fait partie également de CADTM. Au cours des ateliers, j'ai rencontré une femme qui m'a parlé un peu des souffrances au niveau des femmes ici par rapport à l'obtention de crédit. Et c'était quoi? La chose la plus dangereuse, c'est que presque toutes les femmes sont endettées à travers ces institutions financières mises en place par la société civile du Maroc. Donc, comme idée, je me suis dit, c'est bon qu'on puisse créer un cadre de réflexion et que cette réflexion continue parce que cette femme risque d'être emprisonnée. Et en tant que femme qui lutte pour la libéralisation de la femme, je ne peux pas être là pour qu'on puisse emprisonner facilement cette femme-là parce que cette femme, elle dit la vérité, elle dit ce qui se passe et je pense que c'est pareil pour les autres femmes aussi dans les autres pays africains. Donc il faut qu'on puisse avoir un cadre de travail pour que les échanges continuent. Et si cette femme veut bien, je veux qu'elle puisse vraiment mettre en place notre système d'épargne et crédit autogéré par les femmes mêmes. Je pense que si cette femme se met devant, ensemble avec les autres femmes, réfléchissent par rapport à ce système d'épargne et crédit autogéré par elles-mêmes et fait la mise en place de cette structure, je pense qu'elle s'en sortira. Elle s'en sortira. Pourquoi? Parce que sur les intérêts, elles auront la capacité de participer à d'autres rencontres pour pouvoir faire les partages de leur expérience, l'acquisition également d'autres expériences qui puissent les former au jour le jour. Et si elle veut bien, je veux arriver, travailler vraiment à la réussite de la mise sur pied de ce système d'épargne et crédit avec elle ici au Maroc. Quand bien même au Bénin, nous avons commencé à faire quelque chose, est-ce qu'il ne faut pas mettre aussi des études d'enquête en place au Bénin pour voir combien de nombre de femmes sont endettées au niveau de ces banques-là et quels sont les sorts qui sont réservés à ces femmes-là. Et là, on aura un document d'ensemble au niveau de tous ces pays-là sur l'endettement des femmes par rapport au système de microcrédit. Et on verra quelles sont les dispositions qu'il faut prendre. Parce qu'après l'élaboration de ce document, il faut ramener maintenant ce document au niveau de notre cadre de concertation de lutte pour qu'on puisse réfléchir, les hommes, les femmes ensemble, pour voir ce qui est possible de faire pour que ces femmes-là soient libérées. Ces femmes ne sont pas en prison actuellement. Elles sont dans leur maison, mais elles sont emprisonnées là dans leur maison parce qu'elles ne dorment pas bien. Elles réfléchissent, elles sont stressées, elles se posent plusieurs questions pour dire comment je vais faire pour rembourser tout ça là. Donc ça les rend malades. Donc il faut qu'on travaille pour que ces femmes soient totalement libérées et qu'elles ne pensent qu'à la lutte et en plus à leur famille. Je donne l'exemple sur moi-même. Moi qui suis ici, j'étais incapable de cotiser 1 euro par mois. Le tout premier crédit que j'ai obtenu, c'était 20 à 30 euros que j'ai obtenu dans ma vie. Mais c'était comme 1000 euros parce que je n'ai jamais obtenu de crédit. J'ai tenté plusieurs fois au niveau des banques et à cause des conditionnalités, je ne pouvais pas.
Mais quand j'avais obtenu et j'ai commencé par vendre aujourd'hui, j'ai mon capital sur place. J'ai mon capital. J'achète aujourd'hui plus de 300 € de transformation de manioc que je revends. C'est à partir de quoi? C'est à partir de ce petit crédit. Donc, ce n'est pas seulement le crédit que nous donnons au sein du réseau. Il faut l'accompagnement de ce crédit à travers la formation, la gestion de ces fonds. Il y a un paquet de formations que nous on appelle formation GM, gérer mieux son entreprise. Et en tant que femme, si tu obtiens des crédits et tu n'as pas reçu cette formation, tu ne peux pas évoluer. Donc voilà un peu. Moi, je me suis vraiment en sortie, je ne suis pas la seule. Il y a plusieurs femmes aujourd'hui qui ont leur activité génératrice de revenus. Avant, on était des femmes vraiment pauvres à la base. On n'avait pas d'activité. Et à travers ce microcrédit, je suis capable aujourd'hui d'animer des thèmes. C'est ce système qui m'a amené sur le plan national, sous-régional, régional international, à faire des animations de thèmes et à participer aussi à des congrès, à faire la formation en langue locale aux femmes. Ça, il faut le souligner. Et c'est nécessaire qu'une femme doive militer dans une organisation. Et c'est nécessaire aussi que nous, les femmes, on puisse créer notre système d'épargne et crédit autogéré par nous-mêmes pour qu'on puisse vraiment avoir la paix dans la vie.